بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musidɓe julɓe, o vidéo ɗo ko vidéo urgent. Miɗo tori kala Gineyenjo, kala pullo Fuuta ka o wontiri e nder aduna Allah on, so o yi'ii o vidéo ɗo, yo saakitu mo ko ɓuri e yaawude. Yo en wattan yila. En yi'ii o sooriijo wonnooɗo Afrique du Sud, arti Gine ka men, wi'uɗo kañun ko Jalunke, wo ko wonɗo Gaawal, ko mo Gaawal, Gaawal centre. En nanii vidéo wonɗo e circulde on fenɗo ka réseaux sociaux, wi'ugol wonandema Jalunkeeɓe ɓen ko kamɓe jeyi Fuuta Jaloo, enen wonaa enen jeyi Fuuta Jaloo, mawɓe men ɓen, ɓe aru ɓe yaltini ɓe kamɓe Jalunkeeɓe ɓen Fuuta Jaloo. Subhanallah. Wonandema kanko o wi'i yo leyɗe fulɓe ɓen fow yo jatte Fuuta Jaloo. O wi'i wonandema yo magasinji ɗin fow jaɓe sokee. O wi'i wonandema wata pullo hay gooto jonne carte d'identité, extrait de naissance, passeport, kala kaydiiri ndi tawata citoyenjo no hatonjini ndi ka leydi men Gine, wata pullo jonne ndi. O wi'i wonandema Senegal, si ko Bari yettaɗaa, maa Soo, maa Jallo, maa Sal, a adday certificat de nationalité si waawaa heɓugol ɗon kaydi. Ça veut dire que haray enen kadi jooni fulɓe ɓen, si tawii a heɓay passeport Gine maa carte d'identité Gine, ko maa adda certificat de nationalité, holla awa jooni ko a Gineyenjo. Ya subhanallah. Wallahi, musiɓɓe julɓe, si enen ɓee fulɓe en wattanaali yila, ɗii leƴƴi ɓe aray ɓe piyira en ɓiɓɓe men ɓen. Ɓe aray ɓe ƴetta en, ɓe piyira en hoore men. Ɓay tun ɓe tawi enen ɓee fulɓe en feppa. Ɓay tun ɓe tawi enen ɓee fulɓe Fuuta en yiɗindira. Ɓay tun ɓe tawi en jonnindira junngo. Mo bee no woni monee goɗɗo. A rewa yeeso pullo musiɗɗo ma, hiiroɗaa mo, o kukuturunno, o monano ma, o yiira ma huunde moƴƴunde, o jooɗo, o wona contre ma. Hannde ɓe imminde Jalunkeeɓe ɓen, ɓe ara ɓe wi'a Fuuta Jaloo ko maamiraaɓe maɓɓe ɓen jeyi, yo ɓe jattu leyɗe men ɗen, yo ɓe soku magasinji men ɗin, wota ɓe jonnu en passeport e leydi men ndin, wota ɓe jonnu en extrait de naissance e leydi men ndin. On yi'ii o neɗɗo majjuɗo. Neɗɗo mo tawata so a nanii himo woola, a faalte fusude hay téléphone ma on sabu monee. Ko honde tuma heɓeten enen kadi? Ko honde tuma monee muusata en enen ɓee fulɓe? Ko honde tuma monee muusata en waawen jogondirgol? Accen gañaneendi, accen gañindirangol. Ndaaree Jalunkeejo, neɗɗo mo tawata a huccinta annay deemuuru, no jooɗoo inna Fuuta Jaloo ko maamiraaɓe maɓɓe jeyi, yo ɓe jaɓu leyɗe men ɗen, yo ɓe soku en, yo ɓe jattu en, yo ɓe fusu magasinji men ɗin. Hara enen en alaa ko waawɗen sinaa jooɗagol ɗoo konnondira. Mo bee no woni monee oya, ndaaree ɗi kolli an ɗoo. Kala ko ari ɗoo feƴƴay. Hiɓe reeni en feppa. Leƴƴi luttuɗi ɗin fof no reeni enen fulɓe ɓen en feppa few ko jooɗagol ka Facebook e yennindirgol e konnondiragol e añondirangol. Ko ɗum waɗi hannde ɓe heɓi doole e hoore men. Si en reenaaki, ɓe ƴettay en, ɓe piira en hoore men. Hara ko enen fulɓe ɓen warindirta Gine. Fuuta Jaloo. Si en wattanaali yila enen fulɓe ɓen, jaɓuɗen yiɗindirgol, jaɓuɗen wallindirgol, jaɓuɗen surrindirgol, wallahi ɓe ƴettay ɓiɓɓe Fuuta Jaloo wara Fuuta Jaloo, hara non ɓe jooɗoo ɓe jala en. On fof on yi'i o vidéo wonɗo e saakaade. Miɗo tori on yo on partage o vidéo. Enen ɓee fulɓe kala ka wonɗen jogondiren fii Allah. Accen jooɗagol e konnondira. A yeway ɗo hannde yi'a pullo, wi'a mo assalamu aleykum. O dummino, o change yeeso makko ngo. Mo bee no woni monee oya, mo bee no woni contre oya, mo bee no woni monee ko oya woni e heɓude. Luttuɓe ɓen fof no wallindiri, no sorrindiri. Enen non mo bee no jooɗi ka Facebook ɗo e wirtugol musiɗɗo mo on nani ko ɓe wi'i kon, guerre on Fuuta Jaloo no arrange ɓe, parce que ɓe wariray en gooto gooto. Ɓe hetta leyɗe, ɓe hetta leyɗe maɓɓe ɗen ko monee men ɓe woni. Kono ɓay ɓe yi'i ɓe anndi fulɓe ɓen feppa, ɓe heɓi occasion, ɓe inna ko Jalunke. Fuuta Jaloo ko fii mawɓe men ɓen, Fuuta Jaloo ko enen jeyi Fuuta Jaloo, ko ɗon woni taariika men on, kala pullo, kala ka waawi yaade. Ko honde tuma enen kadi monee muusata en? Ko honde tuma monee muusata en ko enen yo fulɓe? Jooɗagol ɗo yennindira. Mo bee no wikko oya, mo bee no sabota oya, mo bee no jooɗi e aybingol oya. Ko honde tuma monee muusata en? Nanee ko neɗɗo wowɗo wa deemuuru no jooɗo inna kanko ko mo Gaawal centre, sooriijo. Honto mawɓe waawɓe waɗde ko boni kon woni? Ɓe meƴƴa o ko hilno haa o maaya. Kono enen fulɓe ɓen en hollindiri ɗen waawi waɗde ko boni wo musiɗɗo ma kawtal joma. Ndaaree o jooɗi, honto ɓe sukaaɓe Gaawal, hay ɓe yaa ɓe beebina o, ɓe fusa mo hoore nden, ɓe itta mo ko woni ɗon. Honto sukaaɓe ɓen woni? Honto sukaaɓe Gaawal ɓen woni? Wallahi, o vidéo, so on yi'ii mo, mo bee faalte fusude e téléphone mum on. O ko mo Gaawal Centre, mo ƴetti tenue waɗi kay hoore makko, himo wola innay deemuru. Hay nanɗaa mo wola annday o ko neɗɗo mo anndaa fus, mo inna Sénégal, ça veut dire que si ko Diallo yettaɗaa, maa si ko Bari yettaɗaa, maa si ko Sow yettaɗaa, maa si ko Bari, a adday certificat de nationalité. Jooni non enen ko ɗum ɓe woni en imagine, donc haray hannde kala pullo heɓoowo extrait de naissance Guinée, heɓoowo carte d'identité Guinée ko maa adda certificat de nationalité ka heɓaɗaa ɗon ka taariika maa. Awa enen en ñaamay mone. Ɓay tun ɓe anndi enen fulɓe ɓen en yiɗindira. Ɓe imminay fulɓe hakkunde men. Ko jiiɓindira en, mo bee no jooɗii mone oya. Hannde a reway ɗo yi'a pullo innaama assalamu aleykum, hay o dummino, hay o jaabotaako ma. O yi'a ma hiɗa gollude, o dummino, o mono. O yi'a ma e oto, o mono. O yi'a ma heɓi moƴƴere, o mono. O yi'a ma ɗa yeyde marsina, o monano ma. Ko ɗum ɗo waɗi ɓe heɓi doole e hoore men. Kamɓe luttuɓe ɓen fop hiɓe surrindiri. Enen ko en jooɗo ka réseaux sociaux ɗo, innen enen en piiriday e ayɓe men ɓen, wowlanen ɓe ko piirirten e maɓɓe kon. Annduɗo ma woowa ma bonnande, ko annduɗo nde arata wo sabboto ma, ko annduɗo ka ma wo yaata ka ma, ko annduɗo gunndo ma wo wirtay ma. Enen en jogaaki karaaje men ɗen, acconon mi hakke. Awa wallahi ɓe jalunkeeɓe, si en wattanaali yila, ɓe sornay masiibo ka noppi maɓɓe, ɓe warira en gooto gooto, hara ɓe jooɗii ɓe ndaarude en. On anndi portooɓe ɓen, nde ɓe wara Afrik ɗo lanɗo, naa kamɓe arata wara, ko hakkunde men enen ɓale on, ɓe soowonsinta, ɓe wara. On yi'ii Blaise Compaoré e Thomas Sankara. Aduna lan fof no anndi ko France waɗi ɗum. Kono wonaa Français ɓen ari wari Thomas Sankara. Ko meilleur amijo makko. Awa enen kadi, si en jaɓaali jogondirde enen ɓee fulɓe, ko wallahi ɓe imminay ɓee jalunkeeɓe. Hara ko pullo daroto fella musiɗɗo mum pullo. Ɓe heɓa non ko ɓe faalaa kon. Accee yiɗindiren, accee yurmondiren, accee konnondirgol. Accen wi'ugol oo ɗoo ko mo too, oo ko mo Pita, oo ko mo Labe, oo ko mo Koyin, oo ko mo Telimile, oo ko mo Dalaba, oo ko mo Maamu. Selen ɗum wonen neene gooto, baaba gooto. Fow waawataa laamaade laamiiɓe ɓen, hikkinen ɓe yeeso, teddinen ɓe, gooto kala no woodi ko Alla jonni ɗum, accen jooɗagol ɗoo konnondira. Ɓay tun ɓe jalunkeeɓe, ɓay tun ɓe kafuɗen Gine ɓen anndi enen en feppa, en yiɗindira, ɓe mélangeay hakkunde men, ɓe waɗay en wano kosan e lacciri, ɓe jillindira en, ɓe jooɗoo, ɓe aynita en. Wallahi ɗum ɗo no muusi, wonaa Gine goɗɗo innama yo magasinji fulɓe ɓen fof soke. Yo leyɗe maɓɓe ɗen jatte. Wata ɓe jonne carte d'identité. Ndaare hannde a yahay ɗo, a yahay ɗo hannde e bureau ka Guinéen fof kafi, ko enen fulɓe ɓen sakkitete réglaneede kaydiiji men. Ko ko mi yiiri yitere an, wa rabbil Kaaba. Ɓe aray ɓe wowla haala maɓɓe kan, o feƴƴa. An inna ko ɗo o tawo ma, o inna non non, hari o attike ma arde, ma o inna ma ko ya sabbo. Ko say ɓe gayni réglude problème maɓɓe wo, si ɓe régla problème men enen fulɓe ɓen. Wa rabbil Kaaba, ko ko mi yiiri yitere an nden. E hoore ɗum non enen fulɓe ɓen hiɗen, mo bee no woni mone oya, mo bee suusataa yiide oya. Non no yurmi wallah. No yurmi. Jooni enen en wontay hoɓɓe ka leydi men. En wontay hoɓɓe ka leydi men. En wontay hoɓɓe ka leydi men. Gine, en wontay ton hoɓɓe. Hannde sa yehi ɗo fii carte d'identité ɓe inna ko yaade extrait de naissance. A Guinéenjo, a pullo Fuuta jeyaaɗo Fuuta Jalo. Ko ɗon sutiɗen. Ɓe jaɓa leyɗe men ɗen, ko mone leyɗe men ɗen ɓe woni. Ko mone magasinji men ɗin ɓe woni. Ko mone jibinande Fuuta Jaloo ɓe woni. Kono ɓay enen fulɓe ɓen en jaɓaali heɓugol kin hakkil. En jaɓaali yurmondirgol, en jaɓaali wallindirgol, en jaɓaali aanindirangol, en jaɓaali surrindirgol. Mo bee no woni contre oya. Ko o ko mo Labe, o ko mo Pita, o ko mo Maamu, o ko maccuɗo, o ko ni. Ko hombo yiɗi wi'eede ko maccu? Hombo yiɗi ɗum? Si ɓe arii ɓe dolnii, ɓe wi'ata ɗo ko jalunke, ɓe ukkindiray en tawa hannde ko kawtal ngal fellindirta en fof Fuuta Jaloo warindiren. Ɓe re'a en haa lanne. Wallahi ko mi yewti on kon, o vidéo ɗo no sunnimmi ɓernde haka mi annda. O no fempi wi'ugol écoute, sa nanaali écoute, vous les Peuls. Hein, on va fermer les magasins, les Peuls. On va demander les Peuls certificat de nationalité. Les gens qui a dit ça, c'est quelqu'un qui est vaurien. Nous, on est Guinéens, on est citoyens guinéens. Il y a personne qui va nous demander certificat de nationalité en Guinée pour faire un passeport ou bien pour faire carte d'identité. Il y a personne qui ose nous demander ça. La hawla wala quwwata illa billah. Même si on mord, nous tous, on accepte pas ça. Nous, on est Guinéens. Non, wallahi, no metti. Il a dit, lui, il est de Gawal. Il est de Gawal. Fouta Djalo, c'est pas pour nous les Peuls, c'est pour eux les Djalonkés. Il veut diviser le Peul. On ne doit pas écouter comme ces gens-là, les gens maudits là. On dit pour un Diallo, pour avoir une nationalité ou bien pour avoir un passeport, il faut envoyer certificat de nationalité. Où est Teli Diallo? Où est Ba Mamadou? Où est Siraji Diallo? Et tous sont des Diallo. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi, wallahi, mone si no muusayno en enen ɓe Fulɓe. Hay si Pullo darinoke taƴiima koyngal ngal, a yeƴƴiti ka tawi ko Pullo, a accitay mo ɗon yaha. Ɓe faalaama re'ude en ka leydi men, ɓe faalaama re'ude en ka leydi men ka jeyaɗen. Goɗɗo no jooɗoo ñaamoowo sulme, jooɗoo inna kanko, Fouta Djalo, c'est pour les Djalonkés. Fouta Djalo, c'est pour nous tous, on a des sangs Djalonkés, on a des sangs, subhanallah. Honto enen Fulɓe ɓen wonɗen? Ko honde tuma mone mettata en? Ko honde tuma enen kadi sorrindirten? Ko honde tuma wallindirten? Ko honde tuma Pullo yi'ata musiɗɗo mum Pullo no waɗa har na jooɗagol ka Facebook ɗo innugol goɗɗo merde, quitte là-bas, tu parles beaucoup, quitte devant nous. Hannde ko ɗum sukaaɓe men ɓen jooɗii woɓɓe ɓen ka Facebook ɗo, yennindirgol. La hawla wala quwwata illa billah. Awa jooɗoɗen e yennindirgol. Ɓe aray ɓe re'a en Fuuta Jaloo. A yi'ay ɗo si en wattanaali la ko Pullo ɓe imminta e Pullo ɓe jooɗoo ɓe fellindira. Ɓe na ɓee ɗoo ko Jalunke, ɓee ɗoo ko maccuɓe. Ɓe ara ɓe okkindira en fop ko en fotaten Fuuta Jaloo. Wata en jaɓu ɓe divisa en. No woodi ka mbuuɗi nafataa. No woodi ka mbuuɗi nafataa. Ɓay tun en jaɓaali laɓɓinde ɓerɗe men ɗen enen ɓee Fulɓe, en jaɓaali yiɗindirde, en jaɓaali wallindirde. Ɓe imminay ayɓe hara ko e nder men. Ko fella en tawa fus alaa ko wawɗen. Torike Allah, yo Allah waɗu en yiɗindirɓe. Partagez o vidéo. O neɗɗo yiɗo ko mo Gaawal, sooriijo wonɗo Gaawal centre. Honto ɓee mawɓe wawɓe waɗde goɗɗo pico paca? Honto ɓen woni? Honto ɓen woni? Wawɓe wattude wurere teewu bili bili, honto ɓen woni? Ɓee nanngunooɓe o bagaasi gorko sooriijo on, mi anndaa si ko Koosaaji, ko Bambeto, honto ɓe woni? Enen Fulɓe ɓen, ko enen tun hollindirta ɗen waawi gere gereyaagal. Ko si ko Pullo musiɗɗo maa kawtaljo maa geraa mo, bonnaa fii makko, ukkaa mo e problème. Kono si ko sifa ɓee ɗoo, ko ko on bunduko mum fanka. Jooɗotooɗo devant tout le monde, inna enen Fulɓe ɓen, yo ɓe jaɓu leyɗe men ɗen, yo ɓe soku magasinji men ɗin, wata en jonne kaydire nder leydi Gine, sikke hara ko en hoɓɓe. Wallahi ɗum ɗoo no metti musiɓɓe julɓe.